Hello, hi viewers manu khan, aji laga videos tu ekdam good news thakibo. Yate aji rati 31st 2023 laga variety show laga yate ekdam ready kuri na ase. Parise bole, network bhal ase bole live dikhai dibo. Aji 8:30 PM para start kuri na ase. Etu laga sob yate ki talent show dikhai ase. Yate entertain kura laga aru special number sob moi video update kuri bole yate ready kuri ase. Notun channel pa khan please subscribe, like, share kuri bole etu bi janai di ase. Second point te 2023 years te as a youth pastor moi bhal ase koa nohoi, hoile bi 2023 Sunday manu ke help kura, manu ke modot kuri kena ana tu 30,000 and above manu ke modot kuri kena di ase. Etu majore ekta 10,000 plus tu moi kiba kam bonduk, kacha bonduk khan banabole kunuba ke dise. Tai para bana nai, puisa tu 10 plus khai dise. Hoile bi 2023 aji last video moi banai ase. Etu la naam te tai ke forgive kuri ase. Tai ke bonduk banabole nidibo, accept kuri ase, puisa nolobo. Etu karne kile tai ke etu happen kuri ase koise koile tu tai la naam nokobo, jana khan jani thakibo. Tai la naam koise koile bosti manu khan badnam kore, tai bi badnam kore. Etu karne moi tai laga naam nokobo. Tai ki ase koise koile tai bonduk banai aru chutu mutu khan ki ki banai hoile bi tai sunflower khaise. Tai sunflower khai kena kam nokuri kena 3 years jaise. Puisa tu already paid kurise hoile bi 3 years majote tai kam nokura karne aji last 2023 te moi tai ke consider kuri ase. Tai laga hat te kiman ase puisa moi return kuribole nokobo aru etu bonduk banabole nohoile bi moi banabole ki tai ke kam pathai kena ase, etu tu tai laga hat para moi nolobo koina etu janai dia ase. So 2023 karne moi manu ke help kuri kena YouTube te bimar hoi kena ase koina etu dikhai, tai te bi olop 1 toka 2 toka dise. Bosti te nohoile bi jot tot te bimar hoi kena muri kena ki ki enaka happen kura khan ke moi hisab te 30,000 and above di kena enaka explain kura apni khan ke janai di ase. Aru life jivan bhal ase koile next year aru future ke bi enaka modot kuri kena ahi thakibo koina etu bi janai di ase. So ama khan laga life te khushi pai kena thaka time te manu ke modot kuribo aru manu ke help kuri kena thaka tu besi dangor kotha ase koina etu janai di ase. Third point te 2023 years te ama khan ekta ekta logote ki ki bia kotha koi thakise etu tu forgive kuribo ekta ekta karne. Specially ajikali la manu khan tu kotha koile bi bia pai aru kam pathaile bi bia pai aru etu khabi koile bi bia pai na, etu khan bi bishi ase koile bi understand para kam kura bishi bhal ase. Etu karne morom para ekta ekta ke understand kuri kena 2024 laga years etu ekdam welcome kuri kena khushi pai kena etu welcome kuri kena accept kuribo aru etu ke aji rati para rukhi thakibo. Midnight 12 rati te ama khan eke logote enjoy kuri kena etu 2024 laga new year 2024 laga sun rukhi kena thakibo koina moi laga 2023 laga video etu ke last kuri ase. Koa nisina this year moi kiman manu ke modot kuri ase etu janai di ase aru baki kunuba ke ase tai laga moi aru refund kuribole nokobo koina etu janai di ase. So etu la videos ke khushi paise koile please like kuribi, subscribe kuri dibi koina etu bi janai di ase. God bless you all.